Ӗнер Иван Тенюшевӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ. Анчах пуринчен ытла Иван Тенюшев республикӑри мӗнпур журналистшӑн вӗрентекен, журналистикӑна ҫул уҫакан. Иван Тенюшев Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Ӗҫ биографине шкулта пуҫланӑ, Йӗпреҫ район хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр хушӑ Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗн ӗҫне те туса пынӑ. 1942 ҫулта 19 ҫулти каччӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Райкома чӗнтерчӗҫ. Эсӗ теҫҫӗ, хаҫатра ӗҫлемеллисем теҫҫӗ. Эп нихҫан та хаҫатра ӗҫлесе курман. Хаҫатра ӗҫлеместӗп. Килес ҫул ман роно хушать, вырӑн пулать тӑван ялта, учитель вырӑнӗ ҫавӑнта ӗҫлеме пуҫлама шутлатӑп. А райком секретарӗ Алексеев, Парфенов Алексеевич, туртӑсе кӑларчӗ кӗнеке. Кӗнекесенче Унта эп ҫырнӑ сӑвӑ пичетленӗ. Илемлӗ литература кӗнӗ. Эпир калатпӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Эпир пӗлместпӗр ун чухне. Кому те Мускавра маттурӑн уяв парачӗ пулнӑ чух. Литература ӗҫне вӑл 1946 ҫулта пикеннӗ. Ун чухне унӑн «Тавӑру» калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн унӑн калавӗсемпе повеҫӗсем, журналистика историпе паллаштаракан статйисем «Тӑван Атӑл», «Сунтал», «Ҫилҫунат» журналсенче, «Коммунизм ялавӗ», «Хыпар», «Советская Чувашия» тата ытти хаҫатра кун ҫути курнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх пичет архивӗнче Иван Тенюшевӑн 15 кӗнеки упранать. Иван Яковлевич паян хаҫат-журналта, радио-телевиденире ӗҫлекен нумай журналист вӗрентекенӗ. Вӑл юлашки кунчченех Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсене журналистикӑра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Иван Яковлевич уйӑх каялла 93 тултарнӑ.